Hello kijingsong kha khlayo norok jotono kaham no tongmanya. Tini ang norokno koklop kaisa poriwi khwnarnai. Koklop ni mung hingke Mwnakjak Hayungwnangwi. Sayarok hingke nakarjabaidi. Mwnakjak Hayungwnangwi corona virus bemar phai. Khao kirimung tilai ani langmo da mohai engno khungai. Khani muchung twi tongna muchung bo. Logirilia o jora ano hatiwo beraina muchungbo yapri sena muchungya biridia khoro tamo gnang tamo kwrwi o bemaro ama babo kwrwi salayo podre pod hamnani lama phiaba mayakho tabukbo thangnani lama. Hello kichingsong o koklop bahai wngkha norok tolao comment khai sadi bwskango tebo ang kahamda khlaimano nongni bage ang chaituknai tei subscribe khainani muituta pokdi jotono hambai.